This is the seventh session of Manpower Economics. The title of the session is Limitations of Manpower Planning. Let us recall the previous session. Previous session we have discussed about the uses of manpower planning. Okay, manpower planning na upayogagala bagge naavu kalthideve. ಸೊ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ನ ಉಪಯೋಗಗಳನ್ನು ಒಂದೊಂದಾಗಿ ನೆನಪು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಹೋಗೋಣ. ಮಾನವ ಸಂಪನ್ಮೂಲಗಳ ಹೂಡಿಕೆ, ಇಟ್ ಎನ್ಕರೇಜಸ್ ಫಾರ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್, ನುರಿತ ಮಾನವ ಶಕ್ತಿಯ ಪೂರೈಕೆ, ಇಟ್ ಸಪ್ಲೈಸ್ ಎಫಿಷಿಯಂಟ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸಸ್, ತ್ವರಿತ ತಾಂತ್ರಿಕ ಬದಲಾವಣೆ, ನೇಮಕಾತಿ ಮತ್ತು ನೇಮಕ ವೆಚ್ಚಗಳು, ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರಿಕ್ರೂಟ್ಮೆಂಟ್ ಕಾಸ್ಟ್, ಹೆಚ್ಚಿದ ಚಲನಶೀಲತೆ, ಕಾರ್ಮಿಕರ ವಹಿವಾಟು, ಲೇಬರ್ ಕಾಸ್ಟ್. ಸೆವೆಂತ್ ಒನ್, ಮಾನವ ಸಂಪನ್ಮೂಲಗಳ ಮೌಲ್ಯ, ಟು ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂಸ್ ಇನ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಪ್ಲಾನ್ಸ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪ್ರಾಫಿಟಬಿಲಿಟಿ, ಲಾಭದಾಯಕತೆ, ಕೊನೆಯದು ನಿರ್ವಹಣಾ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ. ಹೀಗೆ ನಾವು 10 ವಿಧದಲ್ಲಿ ಮಾನವ ಶಕ್ತಿ ಯೋಜನೆಗಳ ಉಪಯೋಗಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಕಲ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಡಿಸ್ಕಸ್ ದ ಲಿಮಿಟೇಷನ್ಸ್ ಆಫ್ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್. ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಇರಲಿ, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ವಿಷಯ ಇರಲಿ, ಇಟ್ ಯೂಶ್ವಲಿ ಹ್ಯಾಸ್ ಇಟ್ಸ್ ಓನ್ ಸ್ಟ್ರೆಂತ್ ಆ್ಯಂಡ್ ವೀಕ್ನೆಸ್. ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಯೋಚನೆ, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಪ್ಲಾನ್ಸ್ ಇರಲಿ, ಅದಕ್ಕೆ ಅದರದೇ ಆದ ಸ್ಟ್ರೆಂತ್ ಮತ್ತು ವೀಕ್ನೆಸ್ಗಳು ಇರ್ತದೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ವೆನ್ ವಿ ಸ್ಟಡಿ ದ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನ್, ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಡಿಸ್ಕಸ್ಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ದ್ಯಾಟ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ಈಸ್ ಅ ಪ್ರೀ ರಿಕ್ವಿಸಿಟ್ ಫಾರ್ ಸಕ್ಸಸ್ಫುಲ್ ಆಫ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸಸ್. And we have also seen that there are factors, maybe internal or external factor, which affects the effectiveness of human resource management. Sometimes these factors may positively influence on the process of manpower planning, or else it may adversely affect on human resource management. Some of such limitations we will discuss in the next slide. Here, first one is improper linkage between HRP and corporate strategy. Dear students, this is actually an organization must know. ಒಂದು ಸಂಸ್ಥೆ HRP ಮತ್ತು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ತಂತ್ರದ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಒಂದು ಸರಿಯಾದ ಲಿಂಕೇಜ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಕಲ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ಬೇಕು. ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ HRP ಈಸ್ ಅ ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟೆಪ್ ಇನ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್. ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಪ್ಲಾನ್ ಮಾಡುವಾಗ HRPಯನ್ನು ಒಂದು ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟೆಪ್ ಆಗಿ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಬಟ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಪ್ಲಾನ್ಸ್ ಯೂಶ್ವಲಿ ನೆಗ್ಲೆಕ್ಟ್ಸ್ HRP. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ doesn't feel good for them. Avrige adu olledu anta anustha illa. So this is a first limitation that organizers or else the corporates, they are never link, they usually neglect HRP in corporate strategy. If HRP is considered as prerequisites, HRP is considered as the first important aspect in corporate plan, then only a company can get the success by utilizing manpower plan. Then the second limitation is inadequate appreciation of human resource management. Recent days it has been observed that human resource is not
given much importance in their organization or in the productive process. What people usually say is, if one employee goes today, we will get another employee tomorrow. ಇವತ್ತೊಬ್ಬ ಕೆಲಸದವ ಹೋದರೆ ನಾಳೆ ಒಬ್ಬ ಸಿಗ್ತಾನೆ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ದೆರ್ ಇಸ್ ಅನ್ಎಂಪ್ಲಾಯ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ ದ ಇಕಾನಮಿ, ಜನರಿಗೆ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ. ಸೊ ದಿಸ್ ಮಿಸ್ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಿಂಗ್, ದಿಸ್ ಕೈಂಡ್ಸ್ ಆಫ್ ಒಂದು ಲೈಟ್ ಆಗಿ ತಗೊಳ್ಳುವಂಥ ಒಂದು ಆ್ಯಕ್ಷನ್ಸ್ ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಮುಗಿಯುವುದಿಲ್ವೋ ಅಲ್ಲಿ ತನಕ ನಮಗೆ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸ್ ಪ್ಲ್ಯಾನಿಂಗ್ನ ಬೆಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟ್ ಅರ್ಥ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ. ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಲಿಮಿಟೇಷನ್ಸ್ ಆಫ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸ್ ಪ್ಲ್ಯಾನಿಂಗ್. ದೆನ್ ದ ಥರ್ಡ್ ಒನ್ ಈಸ್ ರಿಜಿಡಿಟಿ ಆಫ್ ಆ್ಯಟಿಟ್ಯೂಡ್ಸ್. ಮಕ್ಕಳೇ, ನಾವು ಇದನ್ನು ಕಲಿಯುವಾಗ ಹೇಗೆ ಕಲ್ತಿದ್ದೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲ್ಯಾನಿಂಗ್ ಯಾವ ಥರದ ಎನ್ವೈರ್ಮೆಂಟನ್ನು ಎನ್ಕರೇಜ್ ಮಾಡ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ವರ್ಕರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿ. ಅಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಸುಪೀರಿಯಾರಿಟಿ ಇನ್ಫೀರಿಯಾರಿಟಿ ಅಂತ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ಗಳಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಸರಿಯಾಗಿ ಒಬ್ರಿಗೊಬ್ಬರಿಗೆ ಹಂಚಿಕೊಂಡು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ. ಆ ಥರ ಎಲ್ಲ ಕಲ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಎಟ್ ದ ಸೇಮ್ ಟೈಮ್ ವಿ ಕೆನ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದ್ಯಾಟ್ ದ ಸುಪೀರಿಯರ್ ಅಥಾರಿಟಿ ಹ್ಯಾಸ್ ಟು ಕಮ್ ಟು ದ ಲೆವೆಲ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಲೋವರ್ ವರ್ಕರ್ ಗ್ರೂಪ್ಸ್ ವೈಲ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎನಲೈಸಿಂಗ್ ದ ವರ್ಕ್ ನೇಚರ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಎಟ್ ದ ಸೇಮ್ ಟೈಮ್ ವೆನ್ ದ ವರ್ಕರ್ಸ್ ಈಸ್ ದೇರ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್, ದೇ ಕಮ್ ಟು ದ ಗ್ರೌಂಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ವಾಟ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ದೇ ಆರ್ ಫೇಸಿಂಗ್. ಬಟ್ ಇನ್ ಆ್ಯಕ್ಚುಯಲ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ದ ಹೈಯರ್ ಅಥಾರಿಟಿ ಈಸ್ ಸ್ಟಿಲ್ ರಿಜಿಡ್. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ದರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಸಮ್ ಕೈಂಡ್ಸ್ ಆಫ್ ಫೇಲ್ಯೂರ್ ಇನ್ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲ್ಯಾನಿಂಗ್. ದೆನ್ ಫೋರ್ತ್ ಒನ್ ಈಸ್ ಕಾನ್ಫ್ಲಿಕ್ಟ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ಸ್. ದೇರ್ ಈಸ್ ಅ ಕಾನ್ಫ್ಲಿಕ್ಟ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್. ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಸ್ ಬಿಲೀವ್ ದ್ಯಾಟ್ ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ಸ್ ಆರ್ ಇನ್ಫ್ಲೆಕ್ಸಿಬಲ್ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ವೆರಿ ಶಾರ್ಟ್ ರನ್. ಅಲ್ಪಾವಧಿಯ ಮತ್ತು ದೀರ್ಘಾವಧಿಯ ಯೋಜನೆಯ ನಡುವೆ ಒಂದು ಸಂಘರ್ಷ ಇದೆ. ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಏನು ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಅಲ್ಪಾವಧಿಯ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ಗಳು ಅದೇನೂ ಹೆಚ್ಚು ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡುವಂಥ ಅಗತ್ಯ ಇಲ್ಲ, ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಅದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಮಯಕ್ಕಷ್ಟೇ, ಅದರ ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಅವರು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋದಿಲ್ಲ. ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಅದು ತುಂಬ ಹೆಚ್ಚಿನ ಒತ್ತಡ ಕೊಡುವಂಥದ್ದು. ಸೊ ಇಟ್ ಗೋಸ್ ಆನ್ ಫ್ಲೆಕ್ಸಿಬಲ್, ಅದು ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅ ರಾಂಗ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಿಂಗ್. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ ದ್ಯಾಟ್ ಮೆನಿ ಆಫ್ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಷನ್ ಫೇಲ್ಸ್. ಫಿಫ್ತ್ ಒನ್ ಈಸ್ inappropriate human resource information system. Dear students, at the time of discussing the process of manpower planning, we have stated that analyzing the objectives of the organization, objective and goals. So maybe because of lack of information, maybe because of lack of interest in digging the information related to human resource, people are failed to recruit. People used to fail to select a right person at right job. So this is one of the limitations. We'll see the next one, that is the sixth one, accuracy of forecast. We have studied that human resource planning is a continuous process where we forecast demand for and supply of human resource. But many of the time, because of lack of availability of data, because of lack of analysis of the organization, the forecast may not be accurate. So if the forecasting always, you can't say the forecast should happen correct, but sometimes if it is not near to the truth, then you can say it is also one part of limitations of manpower planning.
Then the seventh one is identity crisis. Identity crisis in the sense, the most of the trainers and the leaders of manpower management, manpower planning, they are not able to identify the exact process of manpower planning. They may fail to identify this one should be first, this one should be second. So this is also leads to the failure of manpower planning. Then the next one is support of top management. In an organization, top management never and not ready to cope up with manpower planning objectives. So this leads to the failure of manpower planning. Then expensive and time consuming. And we have told and we have discussed that manpower requires long term. In a long term, a person will be skillful and he will be productive. For the organization to sustain till that long term, it becomes costly. So that's why manpower planning will become one of the failure in case of its time is concerned. Then the tenth one is insufficient initial efforts. Manpower planning is not that easy. It should be very much planned at the beginning, and there should be sufficient and scientific planning at the initial stage. Usually the corporate fails at the initial stage to put their maximum effort to get a best manpower planning. Then the 11th one is resistance from employees. So here we can also see that the employees are resistant. They are not ready for all the changes what manpower plan is actually required. Sometimes employees are not ready for the training. Sometimes employees are not ready to improve their skills. Sometimes employees are not ready to cope up with the change what actually required. So this is the 11th one. Then the next one is uncertainties. When we guess the future, when we guess the future action, we may not be certain in all times. Sometimes uncertainties may be in the negatives. Nakaratmaka aguvanta uncertainties galana namge naavu lekkak tagoludilla. ಒಂದು ಆರ್ಗನೈಸೇಷನಲ್ಲಿ ನಾವು ಫ್ಯೂಚರ್ ಕಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ ಮಾಡುವಾಗ ಸಕಾರಾತ್ಮಕ ವಿಷಯಗಳನ್ನೇ ತಗೊಂಡು ಹೀಗೆ ಆದರೆ ನಮಗೆ ಈಗ ಲಾಭ ಆಗ್ತದೆ ಅಂತೇಳಿ ನಾವು ಕೌಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಹೋಗ್ತೇವೆ. ನಕಾರಾತ್ಮಕ ವಿಷಯಗಳನ್ನು ನಾವು ಗಣನೆಗೆ ತಗೊಳ್ಳುವುದಿಲ್ಲ. ಅನ್ಸರ್ಟನಿಟೀಸ್ ಒಕ್ಕರ್ ಆಯಿತು, ಇಂಥ ನಕಾರಾತ್ಮಕ ಘಟನೆಗಳು ಏನಾದರೂ ಆಯಿತು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಮತ್ತೆ ಹೋಗಿಸಿ ಕಳ್ಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದು. ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅ ಥಿಂಗ್. ದೆನ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಎಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠವಾಗಿಲ್ವೋ ಅಲ್ಲಿ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ವರ್ಕ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಶುಡ್ ಬಿ ವೆರಿ ಮಚ್ ಇಫೆಕ್ಟಿವ್. ದೆನ್ ಕೋಆರ್ಡಿನೇಷನ್ ವಿತ್ ಅದರ್ ಮ್ಯಾನೇಜೀರಿಯಲ್ ಫಂಕ್ಷನ್. ಮೆನಿ ಟೈಮ್ಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಸ್ ಆರ್ ದ ಆರ್ಗನೈಸರ್ಸ್ ಫೇಲ್ಸ್ ಟು ಡೂ ದೇರ್ ಅದರ್ ಮ್ಯಾನೇಜೀರಿಯಲ್ ಫಂಕ್ಷನ್. It is the organization or management means it is not only one thing, that is manpower planning. There are many things that a manager has to be done with. So when it comes for so many actions at a time, manager fails to coordinate with other function. Last one is unbalanced approach. This is unbalanced because it requires a systematic application. It requires long term. So people feels that it's an unbalanced approach.
ಇದೊಂದು ಸಮತೋಲನದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲದೇ ಇರುವಂಥ ಒಂದು ಸಿದ್ಧಾಂತ. ಎಲ್ಲ ಟೈಮಲ್ಲೂ ಈ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಒಂದೇ ಥರ ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ಬೇಕಾದ ಹಾಗೆ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತಾ ಇರಬೇಕಂತೆ, ಮತ್ತೆ ಸಮತೋಲನವನ್ನು ಸಾಧಿಸಬೇಕಂತೆ. ಸೊ ಇಟ್ ಬಿಕಮ್ಸ್ ಅನ್ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್. ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ಲಿಮಿಟೇಷನ್ಸ್ ಆಫ್ ಮ್ಯಾನ್ ಪವರ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಫಾರ್ ದ ಕನ್ಸರ್ನ್ಡ್ ಯೂನಿಟ್. ಯು ಮೇ ಸಿ ಫ್ರಮ್ ಫಸ್ಟ್ ಸೆಷನ್ ಟು ಸೆವೆಂತ್ ಸೆಷನ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ರೆಫರ್ ದೀಸ್ ಥಿಂಗ್ಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್.